Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, August ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 10, Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 10. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, k'a muiˬ hkawˇ chi hk'e k'oˆ k'a chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ jaˇ peuˬ. Ngaˬ hui g'a jiˇ baˬ tuˬ ve awˬ peuˬ taˆ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yaꞈ nyi laˇ ve htaꞈ kawˍ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heuˬ k'o, g'a jehˬ-oˆ. Teˇ nyi htaˇ, taꞈ iˉ kaꞈ maˇ chehˇ puiˉ leh, g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ ve tiˉ te ve awˬ hk'aw lo pyawˬ jaˇ ve, ngaˬ hawehꞈ maˇ ehˉ heuˬ jaˇ ve pa taw, lehˬ zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve htaꞈ nyi-a nyi ve teˇ yanˇ, ha k'aˉ jaˇ ve, haꞈ lo diˬ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ceh ceh zuhꞈ mehˍ ve le k'oˆ, yawˇ heuˬ jaˇ-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw heuˬ ve le k'oˆ, yawˇ g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ ve le ha lehˬ ve pyawˬ ve pa taw, heuˬ jaˇ ve pa taw, zuhꞈ muiˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, heuˬ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma heuˬ ve leh awˬ to heuˬ ve, nyiˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve yoˬ. Nyi ma heuˬ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'a leh, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve nyiˉ tiˍ laˇ ve awˬ ceuˬ, ဖိစီးမှု leh stress teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ lawn, ngaˬ hui ve hpu shi kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon g'a dawˇ nyi ve, shoꞈ shaꞈ jaˇ ve, peuˬ taˆ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ jaˇ ve cawˬ la ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma shiˍ a naˍ hpehꞈ ve pa taw kaꞈ, nyi ma heuˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ la ve, kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ la ve, nyi ma caˉ daꞈ leh heuˬ ve awˬ ceuˬ chi, zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve, kanˉ maˇ jaˇ ve, shoꞈ shaꞈ jaˇ ve, peuˬ taˆ jaˇ laˇ k'o hk'aw leh, maˇ faˍ maˇ leˇ leˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ to hpawˇ lo g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ leh awˬ g'aˇ maˇ biˇ ve pa taw, awˬ g'aˇ nuˇ ve heuˬ ve a ciˉ te kaꞈ heuˬ ve, nawˬ awˬ g'aˇ maˇ biˇ-a ve le. A naˍ cawˬ ve pa taw awˬ g'aˇ maˇ biˇ-a ve, nawˬ awˬ to naˇ naˇ te ve maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'a leh a ciˉ te-a kaꞈ heuˬ ve, ca taw heuˬ ve chaw nyi ma kaꞈ heuˬ ve cawˬ ve hk'e le awˬ to kaꞈ heuˬ ve cawˬ ve, nyi ma kaꞈ heuˬ leh awˬ to kaꞈ heuˬ-a laˇ k'o, chaw yaˇ chaw maˇ jehˇ leh maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ. G'a jehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Heuˬ-a laˇ k'o nyi ma kaꞈ maˇ zuhˬ, heuˬ-a laˇ k'o maˇ dawˇ nyi puiˉ-o, heuˬ-a laˇ k'o awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 29, 30 awˬ hk'aw lo shaˍ caˇ bawˆ-e leh k'awꞈ la taˍ ve, Iˉsawˇ shaiˍ maˇ g'a, heuˬ g'aꞈ heuˬ ve, meuꞈ g'aꞈ meuꞈ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ geh lo yawˇ awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ nawˆ shiˍ teˇ hkehˇ pa caˇ taˍ ve, heuˬ jaˇ-oˬ ve, meuꞈ jaˇ-oˬ ve, chi pa taw leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ ve awˬ aˉ yaˇ htaꞈ pa lehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ ve, Moˉseˍ laꞈ sheh chiˇ-a k'o g'aˇ ve, hpehˇ che-a k'o sho-e ve, k'o chiˇ-a ve teˇ te leh heuˬ jaˇ-oˬ ve, Moˉseˍ kaꞈ heuˬ jaˇ ve maˇ hpehꞈ, hkanˍ maˇ g'aˇ-o. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh Aˍronˍ leh Huˉraˆ chi Moˉseˍ ve laꞈ sheh teˇ g'aˇ teˇ hpaˇ g'a ga kaˍ chiˇ-a ve, Moˉseˍ k'o haˉ pui shiˍ teˇ maˬ chiˇ teh leh mui tcuh-a ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ heuˬ ve awˬ ceuˬ chi g'a hpuˇ puiˉ ve. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 3 leh 5 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ Yeˍzaˍbeˍlaˆ kawˆ jaˇ leh heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ ve heuˬ jaˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh heuˬ le k'oˆ k'o, suhˆ cehˬ hawˉ teˇ hkui zuhꞈ-a ve awˬ zuhꞈ muiˉ k'ai ve k'oˆ ve, heuˬ jaˇ ve, nyi ma kaꞈ dawˇ heuˬ jaˇ ve, awˬ to kaꞈ heuˬ jaˇ leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 4, 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Neˍhaˍmiˆ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la leh laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo Saˍbaˍlaˆ hui Geˍsheˍ hui g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ ve, k'o teˇ pawˆ k'awꞈ laꞈ caˉ g'awˇ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai kanˉ g'a hteꞈ g'a te ve, k'o k'awꞈ g'a k'awꞈ jiˇ baˬ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ, g'a te tuˬ ve kanˉ kaꞈ maˇ jaˇ, heuˬ jaˇ-oˬ ceˇ. Kanˉ awˬ te maˇ ca peuˬ taˍ, heuˬ jaˇ-oˬ k'oˆ ve le. Heuˬ jaˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 23 leh 25 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon maˍ bon maˍ leh heuˬ jaˇ ve pa taw, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pu hk'oˆ lo yawˇ haw loꞈ k'oˍ ciˇ k'ai htaˇ, oˇ haw loꞈ k'oˍ awˬ mehˍ lo zuhꞈ muiˉ k'ai ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, heuˬ jaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ heuˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi htaˇ chaw yaˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ-a ve pa taw leh, nyi ma kaꞈ heuˬ ve hk'e awˬ to kaꞈ heuˬ ve law. Ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteˆ ve teˇ kuiˬ lo ca nyi-a nyi le. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ caˍ, yaꞈ hk'aˇ heuˬ a laˇ k'o ce a laˇ ve yoˬ le. Heuˬ leh ce a laˇ k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ e ve chaw chi awˬ g'aˇ biˇ a ve pa taw, awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ liꞈ guiˇ g'a ve, heuˬ a ve chaw leh maˇ heuˬ a ve chaw chi awˬ g'aˇ peu daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ nyi ma kaꞈ awˬ to kaꞈ heuˬ puiˉ ve pa taw a htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve le. G'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw heuˬ k'o g'aˇ jehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ leuˆ yuˬ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ to pui, awˬ to heuˬ ve awˬ pon g'aˇ jehˇ ve teˇ yanˇ, htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Hk'a bvuhˆ zuhꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Zuhꞈ yaˇ biˇ tuˬ loˍ ve, i jaˇ-oˬ ve hiˉ naˍ riˍ k'oˆ ve hk'a bvuhˆ zuhꞈ tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ zuhꞈ bvuhˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, zuhꞈ a ve nawˇ la k'o caˇ ve, zuhꞈ a ve nawˇ la k'o caˇ ve, awˬ g'aˇ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 40 nyi k'ai tuˬ ve, siˉ naꞈ hk'aw lo k'ai tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, caˇ kaꞈ caˇ taˉ ve yoˬ, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ taˉ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ to heuˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ leh hk'a bvuhˆ zuhꞈ, hk'a bvuhˆ caˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ yoˬ. Tzuhˬ teˇ hpaˍ, biˬ yaˍ teˇ hpaˍ, hpeꞈ cuˇ teˇ hpaˍ leh bvuhˆ puiˉ ve awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ la, awˬ g'aˇ maˇ biˇ la tcuh laˇ. Hk'a bvuhˆ zuhꞈ ve leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui heuˬ ve htaꞈ na-e piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, nyi ma heuˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Nyi ma heuˬ a laˇ k'o, g'aˇ jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Bon hkawˇ na tuˬ loˍ ve, liꞈ hkawˇ na tuˬ loˍ ve, k'a muiˬ liꞈ hkawˇ yehˬ hkawˇ htehꞈ co ha hpawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve k'a muiˬ hkawˇ na piˇ a k'o, nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la ve, liꞈ hpu g'aw tuˬ loˍ ve, bon hkawˇ na tuˬ loˍ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ pon g'aˇ jehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, teˇ kaꞈ teˇ taˇ chehˇ a nawˬ nyi ma heuˬ leh g'aˇ jehˇ laˇ k'o, chaw kanˉ awˬ hk'aw taˇ chehˇ a, awˬ baꞈ tawˆ e a, oˇ teˇ hk'aˆ ca guiˇ a, oˇ teˇ kaꞈ k'ai piˇ a, nawˬ ve mehˆ shiˍ nyi mawˬ kuiˬ pa piˇ a, nawˬ chehˇ kuiˬ pa piˇ a, nawˬ ve nyi ma chi heuˬ ve chi na-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nyi ma heuˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ, bon hkawˇ na, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ na tuˬ loˍ ve hk'e le. Teˇ kaꞈ teˇ taˇ chehˇ awˬ baˬ lo tawˆ e piˇ a, nawˬ ve haˍ kuiˬ chi a nawˬ chi awˬ hk'aw chehˇ leh maˇ maˬ k'o, awˬ baˬ chehˇ leh nyi a k'o mawˬ hpehꞈ ve. Venˇ hk'aw chehˇ a paˍ teˇ hpaˍ nyi ma nyiˇ jaˇ heuˬ jaˇ laˇ k'o, oˇ hk'aw k'oˆ ca taˆ guiˇ piˇ a. Oˇ lawˬ k'aˉ k'ai leh ngaˇ ca tawˍ e ve k'oˆ chi ngaˇ shaˍ meuꞈ leh maˇ heˆ. Nyi ma g'aˇ jehˇ ve, oˇ nawˉ poꞈ k'ai leh ngaˇ ca biˇ ve k'oˆ ve chi ngaˇ shaˍ caˇ gaˇ leh maˇ heˆ. Nyi ma g'aˇ jehˇ ve, chi pa taw nyi ma g'aˇ jehˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma g'aˇ jehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ g'aw ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma heuˬ ve htaꞈ na-e ve awˬ hk'oˆ, cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ nyi mawˬ kuiˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ g'a ve pa taw, nawˬ g'aˇ jehˇ gaˇ k'o, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ leh, liꞈ g'aw, liꞈ g'aw ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ ve co ha htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ g'aˇ jehˇ te loˆ loˆ taˇ te tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui heuˬ a laˇ k'o jehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ, bon kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceˬ te ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh awˬ chawˇ te ve G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ g'a ga ga ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ ve hk'e shu bon te hkehˉ te kuiˬ hk'aw g'a ga ha lehˬ piˇ ve, hawˍ ve chaw geh teˇ geh hawˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shu naˬ ve gawˬ ve leh chaw suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh g'a ga piˇ ve teˇ hpaˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te k'ai chehˇ ve bon yehˬ te ve laˇ awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ laiˉ ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo g'a ga k'ai leh te piˇ ve, bon kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ to heuˬ ve nyi ma heuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na-e ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve, Iˉsaˍyaˆ leh ka naˉ ve 40 31 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ k'awꞈ tu la tuˬ ve, yawˇ g'uiˇ chehˇ ve htawˇ heuˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ leh ga leh te piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ g'aˇ jehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 29, 30 awˬ hk'aw lo kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ sha leh nawˬ ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'ai leh ngaˬ hui heuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ g'aˇ jehˇ ve oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve g'aˇ jehˇ ve le. Bon hkawˇ na ve leh bon kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ nyi ma co ha g'aˇ jehˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ heuˬ puiˉ ve yoˬ. G'aˇ g'a jehˇ ve yoˬ le. G'aˇ maˇ jehˇ k'o, paiˍ la ve yoˬ. G'a maˇ jehˇ k'o, ngaˬ hui iˉ shaw hk'e le maˇ heˆ maˇ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 hinˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve neˇ haiˬ canˇ paˍ lehˬ, a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ caw nyi chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, a shu heuˬ k'o, a shu g'aˇ nuˇ k'o, oˇ kaˬ lo beˬ ve lawˇ ve loꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma co ha g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heuˬ k'o g'aˇ jehˇ-oˆ. G'aˇ jehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ aˉ vaˇ kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ nyi le, teˇ haˉ le, teˇ yanˇ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma g'a gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui heuˬ g'a laˇ k'o g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, awˬ to kaꞈ heuˬ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ heuˬ puiˉ ve yoˬ. Heuˬ ve k'o g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve law. G'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la peuˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ mvuh ti la ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. Heuˬ k'o g'aˇ jehˇ leh awˬ g'aˇ biˇ la k'o G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ haˆ haˆ biˇ la leh na-e la tcuh laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ te leh, ha lehˬ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, g'aˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai lawˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve htawˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ leh shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve hk'aw lo ponˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ le daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve, yaꞈ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ leh, heuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ jehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la ve awˬ hk'aw lo aˉ ceuˬ lonˉ hk'a shuˍ k'awꞈ ponˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ kaˬ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ leh chiˇ nyi ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˍ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ hpaˍ ceˇ ve, ngaˬ htaꞈ kaˬ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˍ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ chehˇ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ shawˍ paˍ zuhꞈ muiˉ k'aˉ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ shaˍ chehˇ taˍ ve, nawˬ ve hkui sheh htaꞈ yawˇ maˇ paiˍ tcuh laˇ. Maˇ daꞈ ve hk'aw haꞈ shaˉ ve, ngaˬ htaꞈ kaˬ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˍ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ chehˇ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ naw k'awꞈ htaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ piˇ laˇ ve, nawˬ hk'aw htaꞈ ha pa baˬ ve, Jawˇmawˇ leh nawˬ ve a shaꞈ pa hpawˇ lo nawˬ peu kuiˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ kaˬ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˍ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ chehˇ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ shawˍ chehˇ taˍ ve, co co taiˍ taiˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lo hk'a htaˇ kaꞈ peuˬ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ kaꞈ cawˬ la tuˬ dawˇ la ve hk'aw peuˬ, awˬ g'aˇ nyi ve miˬguiˬ htaꞈ hk'a shehˍ hk'a shehˍ hk'a leh bon shiˍ chehˇ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve,